Kardom, aphrangsi neli channel mate Hunmlan Creative Channel along kelangver atum aphan neli aphrangsi suri suri akardom pajirlo lapen pini laso arni ta nangtum aphan mesen me-et pen nangpadolong nang. Si neli isi abirta nangkevanpi ke lahenlo, jo nangtum aphan isi alam nangthanji pu, Inglong Sabor akengtir along Arlong Chonghu pu chita anong chithang klong rup arlong ke hala henlo jo chonghu nang na aphrang ke sirsip tomlu lason bi hudhe ho. Bi hudhe sirsip tomlu ma ri chonghu prok nok kedom ason chinglit pik. Non bang hudvang ma la-an chinglit de lo la, lahenlo Arlong Chonghu pu ke ako ko ke ladak khetor dover. Khetor pune chikama pune la me patur ang ditik aju, khetor lo, khetor bangsi dolo, khetor dover pusi pu seta neli ke bihek pen daksi dolo an kedam le chetong chetong tilang ta bang mang chethan than. Ladak khetor dover pu nangke non ke pukhuri hudetlo, Trang hem asor pukhuri hudetlo non bang ke. Lapen laso pen aber hedi bi do, laso bi ke inghan ak-ik, non nang neli paklang nangpo, la hem vit to te cement a-color nang nang riti lasi kadokave neli nangpaklang nangpo. Cameraman. Anghan ke la, lahenlo jo iklun ma che di. Laso anghan ladak ke kiphur adim kali seta ho polom si kiphur phur ha pan dam un-edet. Laso anghan ke ikso rio, laso anghan ke di la chek ahem, chek pen parpong ahem vitlo pulo tangte lake cement a-color ason thot lan kevit tang ahem ta neli nangpaklang ikpo. Laso anghan henlo la Arlong Chonghu aber anghan ke la, lahenlo. Aphrang phrang ke Diphu asor akeplang atum ne koson atum ne four wheeler si vanpo, laso anghan nang en. Hem chivit aphan tang. Netum ka hem chivit aphan nang en o aphrang ke. Non mute bang bang ave. Pini pen ningkan isi hini aphrang ke nang en bang do o. Lahenlo halaso anghan pamo neli thanbo Arlong Chonghu anghan kelong vit to la color lason jo lang mesen di. Lake cement a-color ason lo ke everlasting asonsi doverpo lake. Ningkan kep seta lasonsi theklongpo laso anghan ke. Lasi aphrang phrang bang nang en bang do. Lasi adim ke Konasena arong, Dokmoka. La Konasena arong nangli Arlong Chonghu pulote nangtum la bisar damte nangthan bang, nangthan theklo. Pen adim nangpaklang theklo. Komane si song han nangji pute nang en tame akijoi pen. Kardom.